Trenutno smo baš u jednoj takvoj situaciji gde se bove nalaze jedna preko puta druge, zato što se radi novi most u Novom Sadu i plovni put je znatno smanjen. Takođe, ako se nađemo u blizini nekih većih brodova, takav tip plovila može da ima i do 50 metara mrtav ugao ispred sebe, što znači iako plovidba mnogima deluje jednostavno i bez striktnih pravila, situacija je zapravo mnogo drugačija. Jer kako postoje pravila na kopnu, tako postoje i pravila na reci, odnosno u vodnom saobraćaju. I ta pravila se moraju poštovati. I upravo smo izašli na Dunav u okolini Novog Sada kako bismo vam bolje prikazali pravila na vodi, odnosno u vodnom saobraćaju. Konkretno krenut ćemo prvo od nekih osnova, odnosno obeležavanje plovnog puta i kako da budemo sigurni da se krećemo plovnim putem. Ispred nas imamo zelenu bovu koja obeležava levu stranu plovnog puta, što znači da zelenu bovu kada se krećemo uzvodno uvek obilazimo sa leve strane, odnosno bova nam ostaje sa desne strane, a crvenu bovu uvek obilazimo sa desne strane, odnosno ona nam ostaje sa leve strane čamca prilikom obilaženja. Kada se krećemo nizvodno i dalje moramo da prođemo između te dve bove, samo nam u ovom slučaju desna bova bude crvene boje, odnosno ostaje nam sa desne strane, a zelena bova nam ostaje sa leve strane i obilazimo je sa desne. Ovo pravilo smo već spominjali u nekim prethodnim epizodama našeg video serijala u kojima smo pričali kako da pronađete neka lepa mesta u okolini Novog Sada, tako da ukoliko niste pogledali te epizode, svakako ih možete pogledati na našem YouTube kanalu. Kada smo već kod plovnog puta i obeležavanja istog, postoji jedna zanimljiva činjenica, a to je da verovatno ste viđali na mnogim plovilima postoje razna svetla. Na primjer, zeleno i crveno svetlo koje označavaju navigaciona svetla i belo svetlo krmeno koje označava još i sidrano svetlo. Zanimljiva činjenica je da kada se krećemo uzvodno, zeleno svetlo je uvek sa desne strane na plovilu, tako da i to svetlo ide na desnu bovu. A crveno svetlo, pošto se uvek nalazi na levoj strani plovila, uvek ide na crvenu bovu i u tom slučaju, kada se krećemo uzvodno, uvek nam svetla navigaciono obeležavaju i kako koju bovu obilazimo, odnosno kako nam koja ostaje sa koje strane. Kada se krećemo nizvodno, nažalost situacija je drugačija jer smo okrenuti za 180 stepeni, tako da su u tom slučaju boje različite. U kombinaciji sa sirnim svetlom, navigaciona svetla nam služe za obeležavanje plovila u uslovima smanjene vidljivosti i za plovidbu rano ujutru, odnosno kasno uveče pred zalazak sunca, kada je vidljivost smanjena. Ako smo samo usidrani, dovoljno nam je jedno belo sidrano svetlo koje mora da sija 360 stepeni oko plovila kako bi bilo vidljivo svim učesnicima u vodenom saobraćaju. Ovaj set svetlosne signalizacije su u obavezi da imaju sva plovila veće od 12 metara, dok plovila manje od 12 metara moraju da imaju ovu signalizaciju samo ako se kreću u uslovima smanjene vidljivosti ili u pograničnom području. Pored pomenute svetlosne signalizacije, postoji još i zvučna signalizacija koju niste u obavezi da posjedujete ukoliko vam je plovilo manje od 12 metara, odnosno možete da imate sirenu ili brodsko zvono ili zviždaljku, odnosno pištaljku, a ukoliko vam je plovilo od 12 do 20 metara ili već od 20 metara naravno, u obavezi ste da imate i brodsku sirenu, koja je inače pneumatska sirena i mnogo jača od sirena koje se ugrađuju na plovila za sport i razonod. Kako biste što bolje razumeli kako se koriste zvučni signali, bitno je da napomenemo da postoje dva tipa zvučnih signala koje možemo koristiti, znači kratki i dugi. Kratki su u trajanju od 1 sekunde, a dugi u trajanju od 5 sekundi kako bi mogli da ih razlikujemo. Zvučnim signalima još možemo i dati do znanja plovilu, odnosno brodu koje obilazimo ili se mimoilazimo sa njim, kako ćemo ga obići
i koje su naše namere za manevar. Konkretno, ako damo jedan kratak zvučni signal, to znači da ćemo plovilo obići sa desne strane. Ako 2 puta kratko damo zvučni signal, to znači da ćemo ga obići sa leve strane i da će naš desni bok biti do njegovog levog boka ukoliko ga obilazimo. Ukoliko ga mimoilazimo, naravno situacija je suprotna, opet koristimo jedan kratak za znak skretanja u desno, a 2 kratka za znak skretanja u levo. Uglavnom su bove na plovnom putu postavljene naizmenično i jako retko možemo doći u situaciju da su one postavljene jedna naspram drugi. Trenutno smo baš u jednoj takvoj situaciji gde se bove nalaze jedna preko puta druge, zato što se radi novi most u Novom Sadu i plovni put je znatno smanjen. Tako da koristimo ovu priliku da apelujemo na sve nautičare da obrate pažnju, jer je u ovom delu plovni put znatno smanjen, odnosno sužen nego kako to izgleda inače. Ukoliko ste se pitali kako da pravilno obiđete plovilo koje sustižete ili kako da se mimoiđete sa njim, ne postoji neko konkretno pravilo kao u saobraćaju na kopnu, a to je da treba da ga obiđete sa leve strane. Ovde se radi o nekim drugim pravilima, kao što su da uvek vi gledate da se sklonite sa pravca puta većem plovilu od vas. Znači svejedno da li je to leva ili desna strana, uvek vodimo računa da ne menjamo manevar, znači zabranjeno je menjanje svog pravca puta, odnosno manevrisanje prilikom neke radnje, da li to bilo mimoilaženje ili obilaženje jednog plovila prema drugom, jer na taj način možemo da ugrozimo i sebe, a i putnike u drugom plovilu, zato što oni očekuju da ćemo mi svoju radnju izvršiti do kraja. Takođe, ako se nađemo u blizini nekih većih brodova, da li oni bili putnički ili teretni, vodimo računa da takav tip plovila može da ima i do 50 metara mrtav ugao ispred sebe, što znači tamo gde je pravac plovila pa 50 metara ispred njega, ako se nalazimo u tom delu, bukvalno taj kapetan može da uopšte ne vidi na nas. Ako se nađemo u situaciji da je plovni put toliko uzak da ne možemo da se mimoiđemo sa nekim plovilom, tu postoje 2 pravila, ili da se prvo propušta plovilo koje se kreće uzvodno, ili drugo pravilo da se propušta veće plovilo, znači manje plovilo sačeka da prođe veće plovilo, zatim prolazi manje plovilo. Još jedan put napominjemo, iako smo o tome već pričali u epizodi gde smo pričali kako da pravilno usidrite svoje plovilo, sidrenje na plovnom putu je zabranjeno izričito, isto kao i sidrenje ispod mostova. Na plovnom putu se često možemo susresti sa nekim znakovima, odnosno oznakama koje nam nisu tako poznati, koje ne možemo vidjeti često. Konkretno ovdje imamo primjer jednog znaka koji označava udaljenost, znači od njega udaljenost do jedne prepreke u vodi. Ovdje se radi o jednom starom potopljenom brodu za koji mnogi Novosađani znaju. Taj brod se nalazi uzvodno kada se krećemo, znači od Novog Sada prema Futogu, odmah posle Šodroša, odnosno ulaza u Šodroški Dunavac. Konkretno ovaj znak se nalazi nekih 300 metara iznad tog ulaza i pokazuje nam da se taj brod, odnosno prepreka, nalazi 90 do 120 metara na udaljenosti od samog znaka. Naravno, ovaj znak se odnosi samo na plovidbu van plovnog puta, što znači da upravo ono o čemu smo i mnogo puta pričali, kad god se krećete van plovnog puta, budite izuzetno oprezni, krećite se sa smanjenom brzinom, odnosno u poludeplasmanu, to je brzina od nekih 10 do 15 km na čas, jer na taj način možete mnogo brže da reagujete ukoliko vidite neku prepreku ispred sebe, jer na toj brzini i većina sonara radi, tako da lakše možete da pratite sonar i očitavanja same dubine, s čim ćete naravno povećati bezbednost tokom plovidbe. I za kraj poslednje, ali ne i najmanje važno pravilo, kada se nalazimo u marinama, odnosno u pristanima gde se privezuju plovila, obavezno se krećemo smanjenom brzinom i ta brzina bi trebala biti do 5 km na čas. Znači, krećemo se tako da ne pravimo apsolutno nikakve talase. Ovom epizodom pokrili smo neka od najvažnijih pravila saobraćaja na vodi. I ispred Nautičkog centra Elko Marine apelujemo na sve učesnike u saobraćaju na vodi da ova pravila i poštuju, kao i mnoga druga naravno. A vi nastavite pratiti naš YouTube kanal i uključite notifikacije o novim videima, jer vaše plovilo je naša briga.